Deungon takdir dan iradah Allah, tanyoe bak malam nyoe meusapat di sinoe. Pertama, ya, dalam rangka taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga, tanyoe duek di sinoe karena geutanyoe menaruh harapan. Menaruh harapan ingin selamat masa depan tanyoe, selamat iman tanyoe watée maté, selamat masa depan tanyoe setelah takeubah donya nyoe untuk selama-lama jih. Maka, tanyoe sama-sama tateupeue, kehadiran Rasulullah adalah untuk menyelamatkan manusia dari neraka, supaya udeb dunia nyoe bahagia, di akhirat juga bahagia. Cara Rasulullah untuk neupeuseulamat manusia nyoe dari dunia dan akhirat, bahagia dunia dan akhirat, yaitu deungon neubi iéleumé. Iéleumé nyang neuteurimong lewat Jibrail, baik iéleumé nyang menyangkut deungon iman, juga menyangkut deungon ibadat dan amal saleh. Maka, hal nyang paleng beuruntung tanyoe hamba Allah udeb lam donya nyoe apabila mampu tamanfaatkan kehidupan donya nyoe seumanfaat-manfaat jih, seumaksimal-maksimal jih. Barô beumanfaat umu dan usia udeb lam donya apabila tafungsikan untuk kebaikan. Adapun geutanyoe tamita fasilitas udeb, makan, minum, pakaian, teumpat tinggal, nyan supaya geutanyoe mandum mangat ék tabeuramal, taisi keuhidupan geutanyoe beuramal untuk akhirat. Hal nyang paleng mengerikan, nyang mengerikan adalah saboh hadis Rasulullah. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Lau alimtum ma alimtu, labakaitum katsiran wa ladhahaktum qalila." Kalau kamu tahu apa yang aku tahu, sungguh kamu selalu menangis dan sedikit ketawa. Meunyoe tateupeue peue risiko menjadi manusia. Jadi manusia nyoe neuciptakan lé Allah nyoe kon untuk meu'en-meu'en, kon keu meu'en, serius. Maka dalam hal nyan, resiko siapa pun nyang jeuet keu manusia nyan mandum teurimong resiko. Ibarat jih lagée ureuëng lahé u donya nyoe, persis lagée ureuëng rhot lam laôt. Rhot lam laôt atau rhot lam ié raya. Ié raya nyang brat. Resiko jih korban. Meunoe lah, siapa pun bayi nyang lahé keunoe u donya nyan lagée ka rhot lam ié raya. Tugaih peuseulamat. Tugaih mandum-mandum peuseulamat droe. Ngon peue peuseulamat jih? Pertama, beriman, yang kedua, beramal saleh. Dan udeb selalu mengajak manusia pada kebaikan. Nyan cara peuseulamat droe, meuhan-han seulamat. Meunyoe lagée lahé meunan laju keudroe, iéleumé tan, iman hana, hari-hari ndak beramal kebaikan, nyoe rugoe dan berbahaya. Maka lé geutanyoe watée taperingati uroe lahé Nabi, nyang peureulée taingat, Inti daripada misi Nabi adalah untuk neupeuseulamat tanyoe dari neuraka. Meunyoe i donya nyoe, seulama gohlom trok ajai, sabe seulamat. Asai gohlom trok ajai, gohlom habéh umu, si seulamat sabe. Tetapi, yang pasti, pada saat jih akan takeubah donya nyoe untuk seulama-lama jih, siapa pun. Nyoe tanyoe nyang udeb-udeb nyang jak keunoe malam nyoe, nyang ka duek-duek sinoe. Sang hana meusidroe pih nyang hana meuninggai ngon nyang saduek umu seupeurgaulan, malah leubeh muda. Ci ingat-ingat ya. Jadi malam nyoe mantong jeuet tajak-jak. Na acara inoe, gampông Simpang jeuet tajak keunoe. Tapi na ngon geutanyoe, malah kon sidroe, kon dua droe. Uroe nyoe hana jak-jak di lagèe geutanyoe. Hana lé geujak bak majlis taklim, hana lé geujak u blang, hana lé geujak sahoe. Na nyang hana ngon lagèe nyan. Ci ingat, sidroe-droe padit droe na ngon nyang ka teut umu atawa leubeh muda, tapi uroe nyoe ka geuwoe bak Allah. Pasti na nyang teuingat, nyang hana teuingat tapi na. Maka tanyoe beuruntung, malam nyoe mantong jeuet tajak-jak. Mantong jeuet meuratéb-ratéb keudroe. Mantong na umu. Tapi beuda teupeue, bak saboh saat lagèe ureueng nyan lé. Syedara geutanyoe, ureueng chik tanyoe, adoe geutanyoe atau keurabat tanyoe nyang ka woe bak Allah, roh mantong udeb lagèe geutanyoe tadi. Jak-jak bak ureueng maté keudroe. Khém-khém keudroe. Geupike nyan jak-jak bak ureueng maté tok, sabe-sabe jak bak gob maté. Tiba-tiba, ka ijak bak maté geuh nyan. Nyan cit jak kalon jak bak makbarah, bak teumpat kuburan. Kuburan nyang ka treb-treb. Nyan ci duek ci reunungi nyan. Nyan tuboh nyang ka meutanom lam tanoh nyan. Nyan peureunah udeb lagèe geutanyoe cit. Na nyang kaya, na nyang gasien, na nyang seunang, na nyang susah, na nyang tari, na nyang hana tari. Uroe nyoe ka habéh lam tanoh. Oh muda, ureueng nyan ka lheueh geurasa muda, sehat pih ka lheueh geurasa sehat. Tapi uroe nyoe mandum hana lé suara, hana sapeue. Ka geuwoe bak Allah. Coba bayangkan untuk diri sendiri saat-saat menjadi jenazah. Ci kalon siat ateueh tuboh droe. Tanyong, pajan tuboh nyoe jeuet keu jenazah? Igiring na ureueng rhot ie mata, kira-kira soe nyang rhot ie mata singoh? Igiring tanyoe. Dan peue arti ie mata nyang irhot igiring tanyoe? Hana arti sapeue. Nyang beurarti saat nyan, nyan kheueh iman, ilmu dan amal. Pajan tareumpok ata nyan, nyan kheueh seulama tanyoe udeb lam donya nyoe. Maka beuruntung tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tawarisi cara, modal untuk bahagia dunia dan akhirat. Karena modal untuk dunia dan akhirat nyan, untuk bahagia dunia dan akhirat, nyoe mandum-mandum tanyoe mampu. Secara adat mampu. Siapa pun mampu. Memang meunyoe ureuëng gasien, ta-useuha beukaya, nyan han teuntée mampu, kadang hana modal. Meuseu taneuk peugét toko, hawa keuneuk peugét toko, bangun toko, hana péng. Hasi, he. Tapi meunyoe untuk mita syurga, mandum na cara. Peurtama mita ileumé. Ileumé untuk woe u akhirat, asai tatem mantong na cara. Karena ureuëng bi ileumé untuk akhirat, hana meucéh peue upah. Pri. Boh tanyoe watée tajak beuet, na geutam nyoe hana péng han jijak beuet. Tajak majlis taklim, droeneuh hana bayeue nyoe, hana keuci, teubiet, na meunan? Hana kan? Pri kan? Óh lheueh nyan ibadat. Meunyoe ibadat, phon ilée ngon até pih jeuet ibadat. Ibadat hati. Nyan na ileumé kiban cara hati selalu beramal dan beribadah, kheun amal batin, amal hati. Nyan pih hana lé pangkai. Paléng na pangkai, na pangkai. Nyang peureulée pangkai nyoe taseumayang. Nyoe taseumayang ka peureulée pangkai, bloe ija ngon tông urat. Tapi tateukeudi biet, hana ija ngon tông urat. Maka boh donya tan na ija. Meutalon pih jeuet. Nyoe biet-biet hana ija. Ureuëng kayée pih tangan teutôp meuseudi urat. Sapeue that. Tapi nyan jareue hana mungken na. Jadi jalan ke syurga sebenarnya murah. Murah that untuk meureumpok syurga. Cuma pakon keu jeuet brat? Brat sebenarnya karena beban perasaan. Hai tem perasaan tu. Beu-o. Nyang hék keu bak lawan beu-o nyan. Bak didik nafsu bék beu-o. Nyoe nyang hék. Seandai jih hana nafsu, nafsu nyang brok, selera nyang hana gét, mandum dijaga soe syurga. Tanpa nafsu bak manusia, ndak ada siapa pun yang bisa menggoda. Syaitan han sanggup igoda tanyoe, dunia han teugoda. Maka lam hal nyan, bak malam nyoe, ingin takaji saboh pernyataan Rasulullah, hadis Rasulullah, nyang beutôi-beutôi solusi untuk tanyoe udeb, untuk seulamat dunia akhirat. Nyang hadis nyan gampang, tabaca gampang, tu'en. Nyang hék tapeubuet lagée. Peue hadis nyan? Geukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqullah haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Nyan kamoe tukang beuet-beuet nyoe nyan hadis nyan, nyan ka aju mafai lancat, sirap lueng jak afai. Ingin seulamat bahagia dunia akhirat, amai geuh hadis nyoe mantong, insya Allah bahagia dunia akhirat seulamat. Pertama peue? Ittaqullah haitsuma kunta. Takut olehmu pada Allah di mana saja kamu berada dan kapan saja. Arti jih, di dalam tajalani kehidupan, tugas jih hanya menjunjung tinggi perintah Allah dan menghindari larangan Allah. Kapan saja, di mana saja. Tapi teuingat keu Allah, teuingat keu aturan Allah. Seluruh aktivitas tanyoe, diam, bergerak, berbicara, mandum-mandum tasesuaikan dengan aturan syariat, aturan Allah. Lheueh nyan, boh ka geupeurintah di mana saja, kapan saja takwa keu Allah, menjunjung tinggi perintah Allah, menjauhi larangan. Tapi nyang nama jih tanyoe manusia, han sempurna, hai 24 jam terus-menerus lagée nyan. Sering terjebak dalam kesalahan. Ka lé roh mubuet dosa, ka lé roh mubuet keusalahan. Hai, haitsuma kunta. Nyan peue solusi jih? "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Kalau sudah terlanjur berbuat dosa dan salah, jangan lupa iringi dengan kebaikan yang membayar kesalahannya. Nyan pola udeb ureuëng beriman. Hai tanyoe hana maksum dari dosa, manusia biasa. Lé lé, reuncana-reuncana han lé, tapi lé roh lé lom. Ka meunan jih. Hai ka meunan lam ileumèe Allah. Solusi jih, meunyoe ka roh lam keusalahan, bèk tuwoe-tuwoe peubuet keubaikan untuk mengimbangi keusalahan dan melebihi keusalahan tu. Meunyoe geutanyoe ka roh lidah nyan tapakèk bak dosa, tameututoe dosa, cok bagah-bagah lidah nyan pakèk bak keubaikan, berzikir, beristighfar, baca Al-Quran. Jadi lidah nyan bèk murni hanya untuk tapakèk bak nyang kuto-kuto, untuk kotoran dosa. Pakèklah bak nyang baik-baik. Pokoknya, asai ka na keusalahan, merasa sudah berdosa, bayeue ata nyan ngon keubaikan. Nyang bèk mutang-mutang hana bayeue-bayeue. Di ureuëng mutang hana bayeue meunan lah ureuëng meudosa hana peubuet keubaikan. Ka ék geutanyoe singoh uroe akhirat di dalam level muqarrabin, level tinggi, ureuëng hebat-hebat di syurga, sikureueng-kureueng jeuet keu ashabul yamin. Singoh watèe tacok kitab amalan, kon ngon jaroe wie, ngon jaroe uneuen, jeuet keu peunghuni syurga. Walaupun hana hebat, tanyoe duafa-duafa syurga lah. Peuti duafa-duafa tanyoe. Kon jeuet sit ketimbang lam neuraka. Walaupun hai tabandeng ngon watèe. Maka tanyoe harus cerdas. Peue keubaikan nyang gampang tabuet? Oh, tanyoe na harta, peubuet keubaikan ngon harta nyan. Lôn nyoe le dosa, bah beuleu lôn meuseudeukah. Bah beuleu lôn bantu ureuëng gasien. Sikureueng-kureueng na ngon bayeue dosa-dosa. Oh, hana harta. Nama kira tek uroe tu. Cuba baca Quran keudroe teuh, nyang hana payah boh pakai. Meunyoe na teunaga, beramal kebaikan ngon teunaga. Selalu ada cara. Nyang bèk leupah jeuet bak peubuet salah, teutapi leupah beu-e bak peubuet nyang gèt. Nyan peursi lagèe ureuëng bak mutang leupah jeuet, bak bayeue leupah beu-e. Teumutang nyan leupah macam cara geuuseuha beu utang. Tapi watèe bayeue, beu-e, meunan lah tanyoe mutang dosa ngon Allah. Inoe jeuet tapeugah hana peunteng, teutapi dudoe nyang paleng peunteng lam donya nyoe amphon dosa. Meupakon hana galak keu amphon dosa, hana galak keupada keubaikan, tanda até ka kreueh. Nyoe para sahabat, para sahabat jameun, watèe geujak lam teue prang, watèe meureumpok Geuteupeue musoh, geukalon musoh ka siap-siap ngon seunjata. Kadang-kadang timoh rasa kuatir. Tapi watée neukeumbandu lé Rasulullah neupakée ayat, "Sari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard." Cepat mengejar keampunan Tuhanmu. Cepat berlari ke syurga. Artinya, lawan musoh, beuprang lam musoh, tamong lam keulompok musoh untuk berperang. Gadôh yö watée geubayang syurga, bak geupeuleumah syurga, geupeugah jak u syurga. Tuwoe keu tusut nyawöng jih. Tuwoe keu aneuk, tuwoe keu keuluwarga. Watée geubayang amphon dosa, apapun geulakukan, asai dosa amphon. Karena bahaya that meunyoe hana amphon dosa. Dosa mantong saboh seumayang mantong tinggai 60 thon. Meunyoe taeu akibat dosa-dosa, meunyoe dosa nyoe, nyoe seksa jih, dosa jih, jih seksa jih, leupah ngeri. Sehingga watée geupeugah balasan siksaan dosa-dosa, hana dosa nyang ubit, raya mandum-mandum. Watée that keusiksaan jih. Cuma geubandeng sagai nyang leubeh raya lom geukheun dosa ubit. Maka hawa keu amphon dosa nyoe beubrat. Sabab pakon ureuëng tamong lam neuraka, dosa hana amphon. Pakon ureuëng hana tamong syurga, karena dosa hana amphon jih. Nah, dosa, gara-gara dosa masuk neuraka, gara-gara dosa hana tamong syurga. Dosa teuh, dosa nyang hana mendapat keampunan. Cuman cara bayeue dosa nyan na ngon tobat, na ngon istighfar, na ngon buet keubaikan laén. Watée hana cara tobat, nyan payah peubuet keubaikan beuleu untuk mangat na ngon bayeue dosa jih. Tanyoe meuseujih ureuëng upat gob. Hana taturi piléh ureuëng nyan, tatupat lakée meuáh, geutatupat dan ureuëng nyan. Nyan kiban keuneuk glah dosa dia. Han glah. Meunyoe geuh ipeumeuáh lé po. Man kiban cara? Si trok uroe akhirat dosa nyan mantong, trok uroe akhirat mantong dosa nyan. Man kiban cara mangat glah dari dosa nyan, beuseulamat dari neuraka? Payah peubuet keubaikan beuleu untuk bayeue jok keu ureuëng nyang taubat dan beuna tinggai keudroe. Man kon payah beuleu keubaikan lé. Maka geupeugah teuk, "Atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Ikuti kejahatan dengan kebaikan yang bisa menghapus kejahatan, dosa-dosa. Maka harus cok sikap. Kalau merasa sudah bersalah, cepat-cepat peubuet kebaikan laén supaya mangat na ngon bayeue. Bék lalo tamah-tamah salah. Bék gadoh takalon-kalon ureuëng laén peubuet salah, maka geutanyoe tatamah peubuet laju. Ladôm na ureuëng, hai nyan, bék peubuet nyan dosa nyan, bék gadoh neukheun-kheun keu gob. Langsong geupeuleumah laju, i teungku jih leubeh bak droe sit. Na geubeuet, tapi geukheun di keu gob. Gadoh alasan-alasan nyan. Kadang ureuëng jih lheueh meudosa na ngon geubayeue, i tanyoe kon mutang hana bayeue-bayeue. Tidak gob mutang, mutang tanyoe, mutang gob bayeue, mutang tanyoe tan bayeue-bayeue. Bak saban-saban droe, keuneuk jeuet saban-saban droe na. Hai ureuëng kaya mutang, adak beuleu hana masalah hai, na ngon geubayeue. Tapi meunyoe geutanyoe hana ngon tabayeue, adak beuni pih han glah-glah. Jadi, hana meusaban-saban that. Nyan berbahaya untuk diri sendiri. Lagèe nyan. Mak icocok bak tanyoe. Cocok meunan. Ha, kira-kira tanyoe nyang le-le dosa, nyan beujeumeut peubuet kebaikan. Bukan, bukan sira-sira taéh hanjeuet tameuratéb keudroe teuh. Sira-sira taéh taistighfar keudroe teuh. Oh, dan watèe mantong. Ha, kan susah, habéh watèe mantong, susah-susah droe, meuratéb-ratéb keudroe, beudak-beudak keudroe. Hék mantong, dah susah-susah droe. Nyang keulhèe, ha, untuk tanyoe seulamat dunia dan akhirat, khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Berakhlaklah kamu dengan manusia dengan akhlak yang bagus. Nyan ibadat paling le pahala. Ibadat meunyoe talakukan akhlak bagus nyan karena Allah, ikhlas karena Allah, nyan leupah jai pahala. Kiban rumusan akhlak dengan manusia dengan akhlak yang bagus? Kiban cara jih? Ha. Cara jih, geutanyoe selalu menyenangkan orang lain dan mengorbankan diri sendiri demi untuk menyenangkan orang lain. Selama hana bertentangan dengan aturan syariat. Buet tanyoe lam dunia nyoe peuseunang-seunang gob dah. Nyan keuh akhlak nyang gét. Theun beuban droe peuphui gob, theun susah droe peuseunang gob, theun sakét droe peumangat gob. Ék meunan? Ha. Tapi dia, ha, itu. Ka ritak-ritak geutanyoe nyan. Nyang keuh nyan na bahasa geujak item gét-gét tu. Asai ka tapakat peubuet gét nyan keuh ritak-ritak geutanyoe. Ya, bahasa takadeueng geutanyoe. Seandai jih masa sahabat jameun lagèe akai geutanyoe, sahabat hana gét gurèe nyan. Teupeugah Nabi, "Hai beu, ka ikot lôn, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ha, ikot lagèe Nabi. Peue tajaweueb tanyoe? Jih Nabi. Nyoe tanyoe. Ka meunan tajaweueb. Pane mungken tanyoe lagèe Nabi. Langsong takaleueng laju, lupa meuteue akai lé. Alah sahabat hana meunan. Geutanyoe geuikot Nabi, teutapi hana beumeusti saban ngon Nabi. Ubé keusanggupan droe teuh. Maka neupeugah lam agama, neupeugah lé Nabi, "Ma amartukum minhu fa'tu. Ma amartukum fa'tu minhu." Apa yang aku perintah, jalankan, lakukan. Mastata'tum, sebatas kamu sanggup. Taikot saboh alur seuarah deungon peue nyang neupeubuet lé Nabi, walaupun hana seusempurna lagèe Nabi, walaupun hana seuceupat lagèe Nabi. Persis lagèe tanyoe meunoe. Geutanyoe pakèk itangen, goe pakèk Honda. Ikheun lé ureueng ék Honda, ka ikot lôn kheun. Nyan bèk takheun, pajan ék kuikot kah, kah ka teuka kah, lôn tinggai likot. Nyan makna jih peue, ho nyang lôn jak ka ikot kah, walaupun kah kadang-kadang laju-laju. Tapi seujalan makna jih, seuarah, seubatas keusanggupan. Peue nyang sanggup? Allah hana neupeurintah tanyoe nyang hana sanggup. Meunan cit gét akhlak ngon manusia. Tanyoe peuseunang-seunang gob keudroe, peuphui-phui gob keudroe, peuphui ureueng laén. Kiban peuphui ureueng laén? Hana tapaksa ureueng laén beulagèe ngon geutanyoe, tapi tapaksa droe teuh beulagèe ngon gob. Kiban nyang seunang ureueng laén nyang keuh meunan tanyoe. Kon kiban nyang seunang droe teuh beumeunan ureueng laén. Ureueng laén soe galak ih tabri keu jih ngon ibi keu geutanyoe. Galak bibi jih kan? Nyang keuh buet nyoe bibi jih mantong. Ureueng laén soe galak tapujoe jih ngon tayue pujoe tanyoe. Soe galak? Galak tapujoe jih, geupujoe-pujoe jih keu teuh. Pokok jih keu lagèe nyan. Ha, droeneuh meuseujih nyoe meunoe. I rumoh droeneuh ureueng inong, i rumoh keunan suami nyoe. Nah. Nah, nah. Ka jih nyang na, na lé. Nyang droe kiban lakoe nyoe. Peue neupeurintah lakoe lagèe seunang droe, peue neupeurintah droe lagèe seunang lakoe. Até teubiet su kiban. Ilôn lagèe seunang droe. Nyan tanda peurumoh geuh. Lakoe geuh kiban, lagèe seunang peurumoh. Tapi seulama hana meunentang ngon atoran agama. Meunyoe ka meunentang, hanjeuet seunang, tapi ka meunentang ngon atoran agama, nyan jeuet beuturot. Seulama hana meunentang ngon atoran agama, peuseunang ju. Nyan meunyoe lagèe nyan mandua, na damé rumoh. Kheun peurumoh, ilôn lagèe seunang lakoe. Keu lakoe, ilôn lagèe seunang peurumoh. Man kiban seunang droe keuh, seunang droe keuh, seunang droe keuh. Keuneuk lheueh buet peue, meusidroe hana beubah. Meunyoe na bagi-bagi breueh meulasah, atau bagi-bagi péng, na ureueng gèt akhlak. Ha. Nyoe padum sapo tabagi? Tanyong lé ureueng jih. Ilôn kiban nyang seunang droe. Seunang droe kiban, beuleu ilôn. Ngon keuh nyang gian seunang lôn, beuleu keudroe laju. Man meuseu ureueng laén pih gèt akhlak, gèt nyang geujaweueb. Ilôn ka keuh leubeh gèt beuleu keudroe. Ureueng nyoe beuleu keu ureueng jih, ureueng jih beuleu keu ureueng jih. Na kan? Na man meulasah? Hana. Kiban hana, nyan nyang ka susah teuh. Hana meudawa, cok keu ureueng laén mandum pih jeuet. Di ureueng jih pih cok keu nyoe pih jeuet, dumpeue jeuet. Na karu? Hana kan? Teutapi meunyoe paksa keuheundak, egois keuh. Meulagèe droe teuh. Nyan hina nyang karu. Nyan jangankan talo, siri hanjeuet. Nyoe kan? Nyang keu gèt akhlak, nyang keu gèt akhlak, ya. Nyan na rugoe teumeunan? Hana rugoe. Meunyoe kareuna Allah, leupah jai pahala. Pahala akhlak nyan leupah jai. Ci, ék lagèe meunan. Ci tes. Ladôm ka teumiké, nyang keuh nyoe droe ku ék, tapi nyang keuh ka mangat that nyan lagèe nyan. Beutôi. Tanyoe buat ku iya dikeu mangat gob kan? Nyoe kan? Nyang keu tanda hana akhlak. Ureueng hana iya keu mangat gob, nyang tanda hana akhlak. Hanjeuet sagai seunang ureueng laén. Ku iya keu seunang ureueng laén. Juga di dalam pergaulan, tanyoe hana pernah menyakiti gob. Itulah khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Nyang gambaran jih. Man meunyoe peureulèe tatu'oh beudetil, nyan tabeuet kitab tasawuf. Beubrat lom beudetil, beubrat lom tabeuet ileumèe tasawuf. Tapi sikureueng-kureueng jih glah ileumèe peureulèe. Ureueng kuat mupat, nyan peue menyenangkan ureueng laén, peue menyakiti ureueng laén. Nyan tanda hana gèt akhlak jih. Berarti hana khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Dan uroe nyoe umum jih. Ha, umum bala. Manusia hilang akhlak biasa lewat ghibah, lewat namimah. Lheueh nyan nyang le that jeuet keu asoe neuraka gara-gara dosa lidah nyan. Pakon nyan akai ka idong lé nyan. Maka seubeuna jih nyang peureulèe teuga dan peubah nyang keu ata nyan, dak ureueng seumeubeuet-seumeubeuet, Nyan payah beuleu peugah tanyoe, supaya budaya mupat nyan beugadôh. Han, han gadôh. Pun hati-hati, han gadôh. Mantap nama neraka ni gara-gara ya. Maka malam nyoe lôn peugah beu teuntang ileumèe nyang berkaitan ngon mupat dan namimah. Ni ngon dah? Lôn peugah bagah-bagah, hana panyang-panyang that. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe lôn kheun jubuk bagah. Ileumèe teuntang mupat. Untuk geutanyoe mangat tapeujiôh mupat, supaya mangat gampang bèk rôh tamupat, beuna ileumèe teuntang mupat. Neupeugah di inoe, wa ammal asbab. Wa ammal asbab al-ba'isa 'alal ghibah, faminha ma yakhtassul ammah, wa minha ma yakhtassu bi ahli din, wal khassah minal ulama. Sabab mupat nyoe na dua boh model, dua boh macam. Na upat nyang dilakukan lé ureuëng awam, ureuëng biasa, dan na upat nyang dilakukan lé ureuëng nyang na ileumèe. Ha, na dua macam upat. Ha. Ureuëng na ileumèe geumupat, sabab jih berbeda dengan sabab mupat ureuëng hana ileumèe. Peugah teuk, upat nyang umum ureuëng, sabab-sabab ureuëng umum mupat, ureuëng awam mupat. Sabab jih peurtama beungéh, marah. Di tanyoe beungéh dikeue sidroe-droe ureuëng nyan teudorong untuk rôh tamupat. Ya meunan meunurot peungalaman? Peungalaman nyang kana? Ha, pasti yo. Hai beungéh teuh nyan ri taupat. Ubena rahsia tabuka. Nyang hana tapeuna. Nyang ragu tapeuyakin. Nyang keudua, hiqdu, dendam. Na dendam lé ureuëng. Ha, na pernah itakiti tanyoe. Walaupun ka treb, tapi na dendam. Nyan dendam nyoe mendorong untuk mupat. Oleh nyan dengki. Pakon mupat, padahai hana sapeue pih urusan ngon nyan. Ureuëng nyoe hantom ilée ureuëng jih, ureuëng jih hantom ilée ureuëng nyoe. Malah geuh dua geuh. Ngon dua geuh. Tetapi tetap ureuëng geumupat tiep-tiep meulikot. Pakon? Karena hati pendengki. Lheueh nyan, na mupat kon dengki, kon sapeue pih, muwafaqatur rufaqa fil hazli wal la'bi. Pertama, ingin sepakat, muwafaqah. Ha, ingin tanyoe tanampak setuju atau kompak ngon-ngon bak mayang-mayang. Ha, teubiasa dia watée peugah brok gob keu na sira mayang-mayang. Ha, maka bak pakat mayang-mayang, ngon mayang nyan peugah haba khém. Haba khém nyan peugah keukurangan ureuëng laén. Hai biasa teupeugah keukurangan ureuëng laén kan, khém nyan, bak khém nyan hana peureulée buka keukurangan. Na keujadian jih itôh bék ipeuteupeue gob. Mangat ikhém ureuëng tabuka teuh. Tak cerita. Na salah ipeugah haba, tak cerita, itanyoe bak gob keu khém. Aléh peue salah nyan biasa, nyoe peungalaman, keunan peungalaman. Peugah keukurangan ureuëng laén nyang lucu, lucu tapi nyan keukurangan ureuëng laén. Lheueh nyan lom istihanah, ingin menghinakan orang lain, membuat orang lain jadi hina. Ha, mupat nyan untuk peuhina gob. Ha. Lheueh nyan tasanok. Ha, mupat nyan untuk penampilan. Peue tasanok, keuneuk peugah keukurangan gob, geulantoe peugah, "Lôn han saban ngon jih." Tanyoe hayeue han saban ngon jih. Jadi, mupat nyan untuk peurayeuk droe, peuhebat droe, untuk pencitraan. Nyan sebab-sebab mupat. Atau tujuan jih, untuk peuglah droe, taupat teugob. Meuseu meunoe, na ureuëng peubuet salah, ipeubuet keusalahan. Dudoe na ureuëng laén pike peue na roh geutanyoe, atau geutanyoe peubuet. Untuk tapeuglah droe, tapeuleumah si jéh nyang peubuet nyoe meunoe, peubuet meudeh, peubuet si jéh. Tujuan keupeue? Peuglah droe bèk tudoh geutanyoe. Nyoe pat hi. Bak peuglah droe, peugah salah gob. Atau kon meunan. Taupat gob supaya bèk awai diupat geutanyoe. Tajak bak ureuëng, tapeugah ju brok jih, supaya taipeugah brok geutanyoe bèk geupatéh lé. Nyan macam-macam sebab. Ha. Nyan umum ka. Cuman ureuëng-ureuëng nyang gét-gét nyang na iéleumé, ya. Nyoe nyang halôh that upat. Berangkat dari sesuatu kebaikan. Di saat geukalon ureuëng laén peubuet keusalahan, geupeubuet dosa dan keusalahan, karena gobnyan benci kepada dosa, beungéh geuh karena nyan dosa ngon Allah. Memang beutôi-beutôi beungéh karena Allah. Beungéh karena Allah nyan gét. Teutapi meunyoe salah-salah, igiréng keu upat eunteuk dudoe. Phon beungéh karena Allah, dari beungéh karena Allah, roh meuupat. Ha. Sehingga geupeugah teuntang keuburukan ureuëng laén, karena hana geu-eu dosa, hana geu-eu maksiet, dudoe meugeupeugah teuk teuntang ureuëng nyang peubuet maksiet. Nyan dosa. Hanjeuet tawujudkan, arti jih taekspresi beungéh tanyoe karena Allah deungon cara-cara nyang salah. Kon beurarti watée tanyoe beungéh keu ureuëng peubuet keusalahan, jeuet mupat. Mupat teutap dosa. Maka Nabi, watée na neudeungoe trok neuteupeue sahabat meupeubuet keusalahan, hantom peureunah neutembak pribadi. Pakon si pulan jih ka jipeubuet salah, nyan hana geupeugah. Kiban cit, sidroe ureuëng peubuet salah, peue neukheun lé Nabi, "Pakon kawöm nyoe jipeubuet salah ngon Allah?" Kawöm geukheun. Sabab meunyoe ka tembak pribadi, nyan ka menjatuhkan seseorang. Nyan ban. Atau mupat nyan karena aneh. Karena aneh, hai seumiké tahajud. Tinggai ka sayang jih. Tumbak sampai lagée nyan jipeubuet salah. Ya, susah geuh bak seumiké aneh, tetapi bak aneh-aneh nyan ka mupat hana tajak. Ha, nyan keu ureuëng nyang gét-gét, ureuëng khusos juga. Ha. Atau cit meunoe, roh geumupat karena sayang geuh. Sayang. Sehingga teumopat phon, bahasa phon sayang. Tak sayang. Pakon lé rhot lagèe nyan jih? Keupeue jak peubuet nyan pakon na jih? Saweuh geuklik lom rhot ie mata. Sira geurhot ie mata geupeugah brok gob. Batak rhot baju weueh geutat-tat, tapi ka habéh teubuka rahsia gob. Nyan sayang-sayang, tapi salah cara sayang. Meudigiem droe gah na teubuka rahsia gob. Bak geuklik-klik geuh nyan tinggai geusayang geuh ka habéh bocor rahsia. Aduh, pakai geuklik lé peugah teuk. Nyang hinan salah. Kan man keu haloh lé. Ha. Nyoe ngon ileumèe baru tateupeue nyan salah. Karena pakon isa lé syaitan, cukôp gèt tanyoe beungèh keu ureueng peubuet dosa. Cukôp gèt tanyoe beungèh ureueng peubuet mungkar. Paih gèt tanyoe, paih hayeue tanyoe sehingga beungèh teuk. Watèe beungèh nyan, tanpa terasa sudah melakukan yang haram. Haloh ata nyan. Meunyoe hana ileumèe, ata buet brôk tapike gèt. Baru jeuet peugah buet brôk gob, meunyoe apabila berhadapan ngon hakim nyang hana cara laén untuk tabuktikan kesalahan sidroe-droe ureueng untuk mendapat keadilan. Ha. Atau untuk tatanyong huköm. Nah, dia huköm nyang hana tapeujeulaih, hana peugah huköm lé mufti. Nyan teuk na hal-hal nyang jeuet meuupat. Atau untuk talawan keumungkaran. Ka jipeubuet mungkar, meunyoe hana tapeugah keumungkaran, hana meusoe-soe peubuet, nyan teuk hana cok tindakan untuk cegah keumungkaran nyan. Na hal jeuet meuupat dalam rangka untuk cegah keumungkaran. Atau meuupat, na ureueng peureulèe tapeuturi, meuhajat tapeuturi, tapi han geuturi meunyoe kon meuupat. Tapi na tujuan keu gèt, lagèe itanyong lé ureueng kan. Itanyong bak itanyong soe lagèe nyan, kiban lagèe nyan. Nyan nyoe salah-salah rot tameuupat nyan. Toh ilèe geuh nyan, hana kuturi, na lagoe nyang itam-itam kleuet ureueng. Tanyoe bak takuturi, ka meuupat. Jadi nyoe peuturi ureueng, nyan hanjeuet peugah nyang brôk-brôk geuh nyan cara peuturi. Payah peugah nyang gèt-gèt ilèe. Meusi geuh nyan pu capiet nyan bèk peugah na goe nyang capiet jih nyan hanjeuet meunan. Hana katuri, ka hai geuh nyang capiet, bèk meunan, mita cara laén ilèe. Bèk peugah-peugah capiet. Oh, meunyoe biet-biet hana geuturi, ka keuh hana hai keudeh. Keucuali na peunting, memang meuhajat untuk turi. Secara pandangan agama, nyan baru jeuet. Meuhan peugah gèt-gèt. Ha. Jadi, tapeugah teuh nyang gèt-gèt nyan. Meusti ngon na ureueng capiet, kadang rot badan geuh, gèt bacut meusti jih. Na goe nyang sehat-sehat badan jih. Bèk peugah-peugah meudeh. Meuupat nyan. Jadi peugah na goe, dia geuma bagah biasa na goe nyang juléng jih. Nyang ka meuupat nyan. Langsong peuturi gob lagèe nyan, hanjeuet trok bak keunan geujaga agama. Bak jaga peurasaan ureueng laén. Jadi lidah nyan tanpa tasadari dosa siat dia. Man pakiban cara? Ya. Kiban cara bèk roh tameuupat. Nyan toh cara. Cara jih geupeugah. Ya, sabab nyan meuupat nyan peunyakét. Nyang ureueng kuat meuupat nyan tanda hana sehat. Ha, sakét. Sakét jiwa, até peunyakét. Cara meuupat, cara peuubat jih, fahuwa an ta'lama annaka muta'arridun li sukhtillahi ta'ala bi ghibati akhikal muslim wa muhbitun li hasanatika binaqliha ila sahaifi man istaghtabtahu. Peurtama, tanyoe beutayakin bahwa setiap tameuupat, geutanyoe ka tamita beungéh Allah, beungéh Allah keu tanyoe. Na galak teuh Allah beungéh keu tanyoe? Ha, meunyoe meuupat nyan, tanyoe ka tajak mita beungéh Allah, tamita-mita beungéh Allah keu tanyoe. Nyang keudua, Menghapuskan amal teuh. Amalan kebaikan geutanyoe nyang na lam buku kebaikan geutanyoe geupinah lam buku gob. Sehingga ureueng keunong upat sehingga tahe geuh, "Ilong hana kuseumayang duha nyoe, pakon ka na pahala?" Até parék-paréksa, rupa jih ureueng seumayang duha geuupat gob. Akeuh trok keudeh seumayang duha, ka rhot keudeh. Pane seumayang duha, kan pane puasa sunat, mantong puasa. Rupa jih ureueng puasa sunat geuupat gobnyan. Ha, cuman tanyoe bèk cit tayue-yue upat droe teuh bak gob. Watèe ka tateupeue meupinah pahala teupeugah, "Hai nyoe tulông upat that lôn." Hanjeuet cit dosa teuh, cuman meunyoe ka geuupat, tayue hana, dan hana galak, tapi meunan, teutap geuupat, nyan alhamdulillah, na seunang keunong upat. Watèe tapike meunan, na bahagia tanyoe watèe upat lé gob. Bahagia kan? Bahagia saudara ji. Keujeuet na ureueng peugah, "Ilôn meunyoe bak kuupat gob, gob kuupat ma ku mantong." Pakon? Nyoe tamong syeuruga, tamong syeuruga ma ku. Nyoe kan. Droe tamong nuraka, tapi tamong syeuruga gob. Makin tabeungèh, makin tamong syeuruga jih. Kan salah cara. Ha. Biasa tanyoe taupat keu ureueng hamé taeu. Makin hamé taeu, makin tatanggong dosa jih. Makin hamé taeu, makin tacok pahala tanyoe tajok u jih. Ha, maka nyan beutinga bahwa di saat tanyoe ka tamupat, nyan han tateupeue peue mantong keubaikan nyang ka hana lé nyang ka lheueh tabuet, nyang ka rhot keu gob. Nyan tan tateupeue, singoh uroe akhirat akan takalon peue-peue mantong. Nyoe kamupat watèe beungoh nyoe, amalan nyoe ka rhot keu si jéh. Ya, kamupat teuh cot uroe, amalan jéh ka rhot keu si jéh. Sehingga musoh teuh, oh, han sép amalan keubaikan, tanggong dosa ureueng jéh keudeh. Nyan ban. Cuma kiban cara taubat mupat. Ha. Cara taubat untuk mupat. Pertama, beuna ileumèe teuntang upat. Ileumèe. Upat-upat nyang meudosa beuna ileumèe. Nyang keudua, harus sesali. Beumeunyeusal ateueh peue nyang ka lheueh talakukan beureukat. Untuk meuampon dosa. Óh lheueh nyan, tajanji han taulang-ulang lé. Kiban na pakat tiga bèk mupat lé, sampai maté teuh bèk tamupat. Pakat? Na pakat teuh goyang? Nyan sampai keudroe-droe meujaga-jaga siat. Nyan malam nyan pakat lagoe nyang kalon magoe. Watèe hawa teuh bèk. Hanyoe watèe teungoh hana hawa teuh kon ék takheun nyoe. Watèe beurigèn keu leupah hawa taupat. Watèe beurigèn teuh keu leupah hawa tamupat, nyan keuh watèe hawa nyan peutheun. Nyoe peureulèe, meunyoe ngon abah peureulèe cok plah-plah tiban peuduek. Ha. Dan peureulèe peuduek. Bèk bumèk-mèk di. Abu Bakar mantong aneuk batèe geusak labah geuh bèk roh geumupat, bèk roh peugah ngon kon. Mungken watèe nyan hana plah tiban nyoe, nyoe mangat hana payah aneuk batèe na plah tiban. Plah tiban rayeuk keunan. Peuduek juga peubai na. Bèk mupat. Jaga. Nyan rugoe tabeuet malam nyoe, nyoe singoh kamoe bah akai. Lheueh nyan nyang keudua saboh teuk, namimah. Nyan bèk cit. Namimah mè-mè haba. Share keu inoe, share. Na share ngon HP, na share ngon lidah. Ha, jameun seulama nyoe ka istilah share ngon HP. Ha, yaitu meunoe jak distribusi berita na, mè-mè haba, tetapi merusak suasana. Kon haba göt, kon tabi ileumèe keu gob, tapi cerita ureueng nyoe tamè bak cerita ureueng jéh, sehingga ka mupake, ka gadôh keuharmonisan gob, ka putôh hubungan silaturahmi ureueng laén. Beureukat jimeuseutia ureueng nyan gara-gara haba tamè-mè lé geutanyoe, ka hana lé seutia hai. Ha, nyan namimah. Namimah nyan, nyan huköm jih hareuem. Lewat Quran pih, na dali lam Quran, dali hadis dan ijma ulama dan umat bahwa namimah nyan hareuem. Mé-mé haba. Maka, meunyoe geutanyoe jeuet keu wartawan, kok ya teuh, ban mé-mé beurita, kadang rhot keu namimah tu. Keu nyang gét-gét, ya. Gara-gara beurita geutanyoe habéh meupaké gob tu. Nyan namimah. Beuna ileumèe, bèk ru. Boh dibenci lé ureueng po haba, boh dibenci lé ureueng deungoe, atawa dibenci lé ureueng laén. Ha. Tamè si pulihin ipeugah haba meunoe-meunoe keu kah. Nyan ureueng jih hana seunang tamè haba jih tajok tapeugah bak gob. Atawa ureueng deungoe pih hana galak cit tadeungoe. Ka susah, ka hana teungoh gara-gara deungoe haba nyan. Ha, nyan namimah keuh. Nyoe basa Aceh, lalat merah. Nyan dosa. Ka. Kiban cara tobat dari jih? Ha. Tobat dari upat. Meunyoe upat tobat bunoe payah lakèe meu'ah bak po. Nyan tuwoe tapeugah. Saboh teuk payah lakèe meu'ah bak po. Meunyoe namimah, tobat jih beuna ileumèe teuntang namimah, mangat tatu'oh. Nyang keudua harôh tasesali, óh lheueh nyan han lé tapeubuet, tahentikan, lheueh nyan bercita-cita tidak akan mengulangi. Nyan cara tobat jih, supaya mangat gadôh dosa namimah. Ha. Cuman meunoe geupeugah, tanyoe nyoe biasa jeuet keu ureueng teurimong beurita nyang imè gob. Beurita nyan itamong lam kategori namimah. Nyan na keuwajiban ateueh geutanyoe. Meunyoe salah dosa teuh. Ha, di saat tanyoe tateumé beurita-beurita nyang trok bak geutanyoe, boh hana menyenangkan ureueng laén, boh hana menyenangkan geutanyoe, nyan na nam peukara wajéb talakukan. Tadeungoe dak? Beutôi. Tanyoe tadeungoe trok beurita, teuh tanyoe. Hai mé cerita-cerita dalam kategori namimah. Nyang geutanyoe wajéb talakukan nam peukara. Meuhan dosa. Siap lakukan nam peukara nyan? Siap? Breh that goe. Ya, bèk bunoe latih. Tadeungoe ilèe. Taeu ilèe. Bèk, harôh siap yue. Nah, nyan etika tanyoe untuk menghadapi namimah. Etika lam agama, aturan Islam. Peugah teuk, "Wa amma ma yajibu ala man nuqilat ilaihi namimah, fahuwa sittatu umurin." Wajéb di ateueh ureueng nyang dimé beurita bak geuhnyan, beurita nyang meurusak suasana, nyan wajéb bak geuhnyan nam boh, nam peukara. Pertama, alla yusaddiqahu. Jangan akui kebenarannya. Bèk peubeutôi. Peusalah. Hana kupatéh. Hanjeuet tapatéh. Bèk patéh. Enteuk lagèe, hai kadang nyoe, adak beukadang nyoe pih bèk patéh. Ha, hanjeuet patéh. Dosa meunyoe tapatéh. Iya sih. Pokok jih hanjeuet patéh, meunyoe patéh dosa. Taeu si amé-amé haba jih. Gara-gara haba nyoe ka amé taeu gob, ka susah gob, ka rusak suasana. Nyan wajéb peurtama hanjeuet patéh. La yusaddiqu. Nyang keudua, wa yanhahu, larang. Neuiem keudeh bèk neupeugah nyan bak lôn. Bèk neupeugah lé, peugah neuiem keudeh, lôn bèk neupeugah bak lôn. Dan yue iem. Siap meunan singoh. Neuiem keudeh. Bèk peugah-peugah lah, "Po ya iem mangat dia deungoe." Bèk. Iem keudeh. Yue iem. Nyan nyang keudua, aturan nyang keudua. Nyang keulhèe, ayyubghidahu fillah. Beubeungèh teuh keu ureueng nyan. Keu buet gobnyan nyan beubeungèh, beungèh kareuna Allah. Pakon beungèh kareuna Allah? Kareuna nyan ureueng nyan neubeungèh lé Allah. Neubeungèh lé Allah. Kareuna ureueng mè namimah nyan neubeunci lé Allah, maka geupeurintah tanyoe juga harôh tabeunci peue nyang neubeunci lé Allah. Meuhan desya. Padub ka? Lhèe. Nyan beugöt hafai. Kareuna wajiban tanyoe udép sit lam deungoe-deungoe beurita nyan. Peulom lam meunan tanyoe pakèk media nyan. Meuhan desya tanpa tasadari. Meunyoe beurita ka tapunyoi beurita, hoak-hoak ka tapunyoi lé tanyoe, desya teuh. Nyan namimah tu. Nyang keulhèe, wa alla yanumma alaihi. Lheueh nyan bèk tamimah até jih. Até jih bèk tasambong lé geutanyoe. Peue jih ka imè beurita bak geutanyoe? Ya peugah sijih-sijih meunoe-meunoe peugah keu ka. Nyoe peugah bak ka. Óh lheueh nyan, tacok geutanyoe, tapeugah lom keudeh ureueng laén. Nyan hanjeuet, tasambong. Tasambong share keunan. Lé peugah-peugah keu gob, kai cek, kai kirém keu geutanyoe, nyan namimah. Watèe lé kirém geutanyoe, ata dalam kategori namimah, takirém keu gob lom, nyan desya lom geutanyoe. Tasambong kirém. Maka peulom tanyoe nyoe uroe nyoe di dalam udép lam teknologi komunikasi nyoe, meunyoe hana ileumèe paih jai desya teuh. Singoh meunyeusal uroe akhirat. Masalah keutik-keutik nyan beurangkasoe jeuet, tapi ileumèe agama teuntang mempergunakannya nyan harôh na. Meuhan desya upat, desya deungoe upat, desya baca upat, desya namimah. Keupeue meuhana ileumèe? Hana tateupeue. Padit kara? Keupeuet, nyang keulimong, wa alla yatajassasu anil manqulat. Ha. Óh lheueh nyan bèk tajak pareksa. Teupeugah kudeungoe peugah sijih. Sijih meunoe, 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 meunoe. Dudoe tajak pareksa, tajak korek. Nyan bèk. Taseutôt nah, tapeuseutôt. Tapeuseutôt ceurita, peue ceurita nyan jak peuseutôt. La yatajassasu, hanjeuet. Ha. Nyoe kudeungoe beurita sijih teungoh ipeubuet meunoe-meunoe jih. Nyoe teungoh ipeulaku jih. Ha, soe peugah, na ureueng peugah, peutrok bak tanyoe. Dudoe tanyoe tajasus, jak pareksa. Hanjeuet pareksa. Peue tapareksa man keuburukan gob. Nyang keunam, wala yusi'uzzan, wala yusi'azzan. Óh lheueh nyan di saat gob imè beurita, nyan tanyoe bèk brok sangka keu gob. Hai biasa beurita namimah nyan keu beurita peuleumah, peugah keukurangan gob. Mè-mè haba peutrok-peutrok haba, peutrok-peutrok ceurita-ceurita nyoe mè keudeh ideh sambong keudeh. Biasa teuntang keukurangan ureueng laén. Watèe beuceurita teuntang keukurangan ureueng laén, mubrok teuh tanyoe peunilaian keu gob nyan bèk. Desya tanyoe brok zan. Keuneulheueh tanyoe, meunyoe talakukan, meunyoe brok zan, beudosa, tajak lueng beudosa. Nyang keudua, hana beungèh teuh keu ureueng nyan, laén peubuet nyan pih beudosa. Ha, óh lheueh nyan lom, peue, tapatéh pih beudosa, hana tatham pih beudosa. Kok jai dosa teuh, kan? Peue geutham ilèe deungoe watèe nyan. Watèe ka rôh, payah nam peukara, payah tabeursikap. Saboh hana tapeubuet, saboh dosa. Meunam hana talakukan, meunam dosa. Bah. Nyan bèk peugah keu sidroe, hai, kuyong meunan. Han jeuet hai. Harôh ék. Nyan na teuingat nam boh kan? Phôn peue? Bèk patéh. Ha. Karena geupeugah, ureueng nyang mé beurita gob bak geutanyoe, nyan akan imé beurita geutanyoe bak gob. Ma yanqalu ilaika yunqalu minka. Dok man naqala ilaika nuqila minka. Siapa yang membawa berita padamu, dia akan membawa beritamu kepada yang lain. Nyan buet jih geuh nyan. Meunyoe ata hana-hana ipeugah bak geutanyoe, ata hana-hana bak geutanyoe akan ipeugah bak gob. Óh lheueh nyan larang. Tham. Bèk tatanyong tu, dah guna peugah nyan sambung lom. Bèk meunan. Kiban bèk na peugah bak lôn, na guna peugah bak laén dah. Ha. Nyang ban, nyan nyang keudua. Nyang keulhèe peue bunoe? Taulang sigoe teuk. Nyang keulhèe beubeungèh geuhnyan karena Allah, karena geuhnyan ureueng nyang namimah nyan ureueng neubeungèh lé Allah. Nyang keupeuet, ha, bèk tasambong namimah lé tanyoe. Nyang keulimong, ha, nyang keulimong peue? Bèk jak paréh, bèk jak luwong. Ha, lheueh nyan bèk buruk sangka. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab, ila.